Miss Scéal Scéal. An inseo tú Scéal? Aber sin. Insíonn mi Scéal. Agus cin scéile inseo tú? Sin Goldilocks agus na three bears. Tá sé sa láhain. Bhí na bearíní ag is ice letsa. Agus bhí si bacó letsa. Agus na bhí siad ag siúil amach bhí Goldilocks ag sacht chuig an doras. Agus nar tháinig siar isteach ní raibh aine an sin. Agus tríú sí na retsaní. Bhí an ceann mór róthe. Agus bhí an ceann middle-side rómham. Agus bhí an ceann agus bhí an ceann letsa beag sé ceacht leir agus isi gléir an baby letsa. Agus bhí si san samra eile hí si an catharí mór ach bhí si rómhór de Goldilocks. Bhí si an ceann eile. A bhí sé labhairt. Na bhí si an ceann beag bhí sé ceacht leir. Ach bris sé. Agus na bhí si an labba mór bhí sé mór de Goldilocks. Agus na bhí si an labba eile bhí sé compórtach. Agus na bhí si san ceann beag fuair si iste sa labba beag a chola. Agus nar tháinig na bearíní arás bhí siad ag grá céad ar letsa. An baby bear iste san sach. Bhí an baby bear ag grá bhí someone ag ise á go léir na letsa. Agus na tháinig siad go dtí an sam tramra eile. Iad ní féidir lom é léamh. Cin fá? Mar Bhí tú déanana th bar. ach iadí. Agus tá tú beag nach críochnathe. Ach iadí tá lára péid sin. Ní nach trí leith nach fácaí. Bhí tú chomhfada le John. seo nach raibh? Bhí an letsa ite sús ag an mébi. Ruair tú éonrad faoin chathaoir? Ce dúirt Daddy Bear? Céiro ag sidal mar chair. Agus ce dúirt Baby Bear? Bris someone mar chair agus bhí si cráile. Mu sé. Agus an sin ce dúirt Daddy Bear faoin deaba? Bhí someone ag slípó in má labba. Mu sé agus ce dúirt Mommy Bear?
someone sleep on my laba. As the baby berry gra, ta someone sleep on my bed, as feck me, as we she Goldilocks. Agus cadúirt Goldilocks. Sin an end. Dúirt Goldilocks. Tá sé ná mí muchta, a dúirt Goldilocks. Agus déala sí amachchan. Doris. Agus pinte ar an scéad.